Daghan jud kay kog na-receive nga mga videos nga nag-request sila about budget MTB below around 15K. Well, in this video, don't worry, we will talk about it. So don't skip. What's up guys? This is Dan, your kapadyak bisdak. Ug kung bago mo sa channel, welcome mo. Tighi mo kog mga videos regarding mountain bikes, road bikes, or any bicycles basta sud diri sa tong scope sa Cebu City. And kung malipay na ka magbike, well, this channel is for you. Make sure nga naka-click ka sa subscribe button and the bell button. Kapadyak na sad ka. So what are you waiting for? Smash that subscribe button. And let's start. But before ta mag-start mga kapadyak, kay nakoy disclaimer. First is that I am not a seller. Second, kay wala koy affiliations of any bike shops diri sa Cebu or sa Philippines. And third is that kamo nay pangitaan nga bike models diri sa Cebu City. And ika-fourth mga kapadyak is that prices may vary kay SRP rani. Again, this is SRP. So ayoko nyo chatting Sir Dan kanang pay available lani kay wala jud di ko seller. So just to make everything clear. Okay, so quick specifications and unsa kong may suggest nga bike sa kaning top 5 nako nga budget MTB below or around 15K. So let's start. So atong first mga kapadyak no kay Trinx X1 Elite with a price of 15,000 pesos. Okay, so frame is Trinx alloy, tri-butted, smooth welding, 27.5 of course. So ang fork ani mga kapadyak kay 27.5 magnesium air remote lockout. So wow, this is really a good mountain bike kay naka air remote lockout. So meaning dili siya bugat mga kapadyak. Also naka remote na pod siya and you don't have to reach the lock sa iyahang fork. You just need to press ang iyang remote sa imong handlebar. Suspension travel is of course 100mm. Shifter niya which is the most important kaning yang drivetrain is Shimano Altus SLM 2000. So it's really good for the price mga kapadyak kay naka Altus na. FD and RD of course it have to be Altus sad. Cassette is CSM 2009 9-speed. Chain is KMC Z99 and brake is Shimano hydraulic brakes na pod mga kapadyak. So sulit kayo sa imuhang 15,000 pesos kay naka hydraulic brakes na Altus ug naka air remote lockout pa jud. Wheelset is Trinx alloy double wall with a hub of Novatec alloy double seal bearing and iyahang tire mga kapadyak kay CST 27.5 of course. I have mentioned that earlier. This bike is really affordable and very sulit na siya mga kapadyak. So I can recommend this bike to you. Okay, so next bike na sad na mga kapadyak, Trinx D500. So with a price of 13K or 13,000 pesos. Okay, so specs na ta mga kapadyak. This have a 24 speed and shifter ani mga kapadyak no kay Shimano SLM 310 and with a FD and RD Shimano Altus. So okay na jud kay siya mga kapadyak kay at least naka Altus siya, medyo taas-taas na pod. And iyang brake mga kapadyak is naka Shimano hydraulic brakes. So it's really good for its price, 13K, and naka hydraulic brakes naka with Shimano Altus. Wow, and it's really good. Tire is Kenda 27.5 of course. Rim is Trinx alloy double wall with the Trinx alloy nga seat post and handlebar. So it's really a good bike mga kapadyak. I can also recommend this Trinx D500 to you mga kapadyak kay naka Altus na, hydraulic brakes, and also naka alloy na pod. So it's really a good bike. And ika-third mga kapadyak kay I think nakakita na mo ani sa akong usa ka video, sa akong past nga video nga Foxter Trivor. Okay, so kung ganan mo full specification jud ani nakoy review ana sa akong past video. So make sure to watch and check that out. Okay, so with a price of 13,000 pesos. And a single crank ni siya mga kapadyak. So ang kanindot sa single crank kay mo nang gamiton man sad sa mga pro nga mag-trailings inana. So it's really a good bike. Kay murag feel na sad nimo pro pero at least feel lang. Okay, so alloy hang frame ani 27.5 and naka Shimano hydraulic brakes na pod mga kapadyak. So sulit ra kay sa imuhang 13K. Internal cabling ni so good for aesthetic purposes. Foxter fork with lockout. So you don't have to kanang di na ka mag-suffer nga one eye lockout nimo brake which is really not imuhang fork which is really not good kay kung dili nimo malaki imuhang fork kay it's so hard nga kada saka nimo sa mga mountains kay mag-bounce mo bike. It will cost a lot of energy which is mo na tong iwasan. So it's a no-no. Next sa atohang specs kay trail muzzler tires 27.5 og naka-velo na pod ni. And
quick release parts. So unsay kanindot aning quick release parts is that if ma-puncture gay ka pananglitan sa imong tires kay pwede ra nimo ilisan kadali. You don't have to use any mga tools, so you could just open it and quick release. So it's really good. Ang cons lang ani mga kapadyak, ang disadvantages dali ra makawat imong mga tires kay of course ayon ra pod tangtangon. So you have to keep your bike in a safe place, lock it in a safe place pod. So it's a responsibility na. Next sa atong listahan mga kapadyak kay Pinewood Trident with the price of 13,000 pesos. So again mga kapadyak, SRP ra ni, so ang prices may vary depending sa kaning imuhang bike shop nga adtuan. So it's really different. Let's go to the specs, which is the most important. Okay, so frame is smooth welding, internal cable, so nice ni for yang aesthetic kay tanaw sa picture very elegant jud. And a fork is 27.5 or 29er lockout and tapered na sa di mga kapadyak. So they said nga ang tapered nga head tube is that very stiff siya and very quality po, dili siya dali maguba, and iyahang mga bearings kay fights na pud daw kayo according sa mga cyclist nato no nga mga experiencado na pud, mga veterano. So mo na lagingon ba sa tapered okay daw kaayo, so don't worry. Hub is quick release. Okay, so iyahang brake is Shimano M2000 hydraulic brakes, so it's really a good bike kay naka hydraulic brakes na pud. Shifter is which is the most important, yang drivetrain is naka Altus M2000 with an FD and RD nga naka Altus sad. So it's really a good bike. Nice yang pyesa, good na sad ni kaayo. So I can recommend this guys to you, ang Foxer Trivor, and make sure nga naka-check mo sa akong video pod. Okay, so next atong listan mga kapadyak is Beta Veil Tail. Nani two kinds, so ang ako lang i-recommend ninyo is ang Diore, kay ang usa ka ng type ani is naka L2AX, so which is mas maka-recommend ko ninyo Shimano brand, which is really tested by the pro and the experts. Okay, so Diore Beta Veil Tail with the price of 14,500. So SRP na mga kapadyak again. So ang specifications ani is naka-alloy internal frame 16 and Diore 1x10 shifter. Diore mga kapadyak, kay nasad ko usa ka video about Diore, make sure nga naka-check mo na if worth it ba ang Diore. Koy full review dito, so don't worry, I can discuss to you unsa jud full dito. And also mga kapadyak, ang Diore is a good drivetrain and proper drivetrain na jud na siya sa MTB. If nangita ka o kanang tig-apil kag mga trails or entry levels, Diore is a good shifter or drivetrain sad. So ay kabalaka, Diore is a good drivetrain. Holotech na pud ni ang bottom bracket and alloy rigid fork, which is okay naman sad ang rigid fork if nakasadalan, pero if nanagay ka sa trail, no. So you can upgrade this anyway. And integrated headset na ni and Kenda tire. And there you have it mga kapadyak, ang top 5 below or around 15K nga MTB. So again mga kapadyak, akong ganan nga i-recommend ninyo ani kay actually tanan nindot siya mga kapadyak, depende ra sa inyong trip. Kay mga kapadyak, tanaw god tanan nga mga pyesa kay very proper na jud kay siya mga kapadyak for entry level or for commuting. Sobra pa gani kung commuting kay nindot na jud kay yang parts. Siguro if mo appeal mo kanang mga professional na jud nga race kay gamay lang upgrade aning mga ako gipang sultis. So don't worry mga kapadyak, disclaimer lang, kamay pangitaan ni. So I don't know if napay stock sa Cebu City or wala, and SRP ra ni, maybe mo change pang price depending sa shop ni mo adtuan. So again, nindot jud kayo ang kaning mga bikes kay iyahang parts Shimano, and also iyahang naka hydraulic brakes na pod, which is kung naka sa mga short na kay mong brake kay kapit jud kayo. Although nani mga disadvantages and advantages po. Of course, a bike, tanan nga bike kay na jud na yung disadvantages, walay bike nga perfect mga kapadyak. Okay, it doesn't mean pod nga barato imong bike and pangit na di ay, or remember mga kapadyak nga walay pangit nga bike pero batasan na so always remember that. And it doesn't mean nga barato ni mong bike or budget bikes then bati na di ay or weak ka. It doesn't mean like that mga kapadyak. Basta magpalipay nimo okay na na. So shout out ni Dominic Kyle, pa shout out idol, and there you have it Dominic Kyle, and ni Dan Carlo Ofaga TV. Sir, pa shout out. So there you have it, Dan Carlo Ofaga TV, and ni Chadoy MTB. So subscribe mo ni guys kay vlogger sa Nisia. Shout out naman kapadyak, sa susunod na medyo gets ko naman yung sinasabi mo.
kahit Tagalog ko. So salamat idol sa pagsabot bisag Tagalog ka, so at least maka-learn ka aning video. Mga kapadyak, na lang ko'y ganan nga favor ninyo kanang muas lang ko kung unsa joy nindot nga itawag sa atuang family. Is it kapadyak, kasikad, kabike, or kapedal? Comment down below and the reason why nga mao na ato ang itawag sa atuang family. Any basta witty lang siya mga kapadyak. So please help me kung unsay nindot nga itawag sa atong family. So comment down below. So thank you so much. Again, this is Dan, your kapadyak bisdak. See you in the next videos. Maraming salamat po.